Dega sa ai lŏm dran pla bang, čơnăng čơng dran ƀing hmâo uañ kơ lăn ƀing lăn, lăn kơ Mông anai kơ mơi kơ lŏm pơpăng met wa, ană tring ƀuôn sang khăp ing tơ mơi kiăng mơdah hăng tơlơi yet lê. Ruă ruê ƀing tơpul Yuan hăng tơpul Bắc hăng Nam. Yua anŭn tơlơi anai ƀing hmâo mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam nao pơ anih Canada. Gah kơ li dih. Yua anŭn ñu nao hiư̆m pă ñu djă sem gru tơ ñu mơ̆ng Việt Nam pia nao pơ dih. Ñu brơi ƀing mơnuih čar Mi mơ̆ dŏ pơ dih djă sem gru ñu mŭt amăng tơpul črông sai bruă laih dơ̆ng hăng tơlơi gum gôp. Samơ̆ lu kơ ană plơi pla ƀuôn sang tơ ñu pô dŏ ƀu brơi mŭt tơma, sem gru ƀu dưi mŭt tơma amăng thành phố ñu anŭn ôh. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh met wa, kơ tơlơi anai sĭt nik. Tơ ñu pô kông đảng Cộng hòa hăng đảng Cộng sản lĕ ñu ƀu mŭt tơma hơbĭt ôh. Tui hăng ƀiă anai lĕ ñu lĕ hiư̆m pă ñu lĕ. Cộng sản Việt Nam thâo pơdjai ană ƀuôn sang plơi pla đôč, ƀu thâo wai lăng ôh. Yua anŭn ñu lĕ sem gru, anai lĕ sem gru pơdjai mơnuih, ƀu djơ̆ sem gru pơhơdip mơnuih ôh. Yua anŭn pô hlơi dŏ čar ñu ƀu kiăng ôh kơ đảng Cộng sản Việt Nam dŏ nao sem gru ñu biă pơ dih. Ka ƀu lĕ ôh mơnuih ñu hlơi ƀu mă bruă kơ đảng Cộng sản Việt Nam. Laih dơ̆ng wơ̆t sem gru ñu biă lŏn čar anŭn ăt ñu kiăng kiaŏ klĕ. Hlơi kiăng mŭt lŏn čar ñu anŭn lĕ, lŏn čar tiểu bang ñu dŏ anŭn lĕ, khŏm mŭt kơ ñu pô đôč, lĕ črông sai bruă ñu dŏ ơ. Laih lĕ djă sem gru ñu anŭn kiăng mŭt tơma lĕ ƀing ñu ƀu dŏ ơ. Yua anŭn wa mơi brơi ih ƀuh lăng tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan dăng Yuan ñu. Pơ ta, ană Jrai ƀe ta hiư̆m pă. Yua anŭn ta Yuan pia kơ đăt kơ hơi. Hiư̆m pă lĕ ta dŏ khăp kơ Yuan, hiư̆m pă lĕ ta dŏ bơni kơ Yuan. Yua anŭn Yuan dăng Yuan ñu kăn kiăng lơi. Pơ ană ta mơnuih tuai hiư̆m pă lĕ. Ta hăng ñu, ñu lăng ta tuai. Ñu hăng ta jing rŏh ta dŏ khăp kơ hla kơ ñu. Dŏ kơmpŭ anai ñu pơdŏ bơni hơơč tơ kơ ñu lĕ. Yua anŭn wa, anŭn mơi brơi ih ƀuh video kơ tơlơi ñu pơkơdơ̆ng dăng tơ ñu. Video anai. Ih mơ̆ng biă anŭn wa. Ƀuh yơh. Anŭn anai sơkơi anai pơdah sem gru, ñu lĕ anai hiư̆m pă anai ih Việt Nam hiư̆m pă lĕ sem gru anai ƀu djơ̆ ôh. Ñu lĕ kâo ƀu kiăng ôh sem gru anai pơdjai mơnuih, sem gru anai thâo pơdjai ană plơi pla. Ñu lĕ kâo lĕ jing mơnuih Việt Nam, kâo lĕ sem gru kâo lĕ đảng Cộng hòa anai kâo kiăng. Ƀing anai anai kâo ƀu kiăng ôh sem gru anai, sem gru pơdjai mơnuih ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ñu nao lu tơpul tơ ñu nao lĕ, hmâo lu ƀing mơnuih, police Mi, Canada nao bưp, nao găn hĭ. Huĭ hmâo tơlơi rŭng răng prong hăng tơlơi pul Yuan hải ngoại hăng Yuan kơ đảng Cộng sản Việt Nam. Ră anai. Anai kơ lăng tơlơi video anai. Ih ƀuh sơkơi anai. Djă lĕ kơ pơdah nao ƀơi anăp ñu. Hmâo găp ñu ring gah pơkŏn dơ̆ng ñu lĕ phạm luật rồi ñu lĕ, ih ƀuh mơ̆. Hiư̆m pă lĕ tơlơi phạm luật lĕ. Nước tư bản, tui hluai arăng kiăng mơnuih ƀơi, ñu arăng ƀu kiăng ƀu brơi mŭt ôh. Dăng Việt Nam ñu mơ̆ ñu lĕ phạm luật lơi. Kiăng tŭ djă sem gru ñu mŭt tơma mơ̆ng tiểu bang ñu anŭn lĕ. Črông sai bruă hăng tơlơi ruă ruê, tơlơi phi ƀơ̆ng anai dih. Samơ̆ ƀing anai ƀu brơi ƀing ñu mŭt tơma ôh. Yua anŭn ñu pơrŭng hĭ ƀơi jơlan. Mĕt wa. Anai kơ lăng tơlơi video anai. Hmâo ƀing cộng sản ñu nao pơ anŭn, lă kơ Việt Nam ba sóc vàng anŭn lĕ, ñu lĕ sụp đổ rồi, ih ƀuh yơh. Yua anŭn ƀiă anai lĕ ƀu hmâo sụp đổ ôh, lă kơ Việt Nam ba sóc vàng lĕ hmâo dŏ hơdip tŭ mă bruă ră anai. Yua anŭn mơ̆ng anai pơ anăp ñu lĕ, lă kơ màu đỏ anai lĕ, ñu lĕ sụp đổ laih, ñu lĕ. Anŭn ñu pơkơdơ̆ng, pơrơjah anŭn ñu ƀơi gah lian anŭn lĕ. Ƀu brơi ƀing mơnuih cộng đồng người Việt Nam cộng sản anŭn nao pơ adih mŭt hrŏm tơpul kơ ñu pô anŭn. Anai krăp lăng tơlơi video. Sang blŭk tơpă mơ̆ ka ai dih. Mơ̆ng anai mơ̆. Ôi, Yuan, Yuan anai. Đất nước tự do. Rơmut, rơmut yua tơ ñu brơi. Đây Việt Nam. Lá cờ Việt Nam, có số bandera Việt Nam. Ƀuh yơh. Yuan ñu đấu tranh tơ anŭn ñu kơtưng, mơ̆ ñu ƀu kiăng, ƀu kiăng tah. Ñu tự xưng anai lah sem gru kơ Việt Nam, pô dŏ hơdip ñu lĕ tŭ mă bruă. Anai ñu ta lăng mĕt wa ană tring ƀôn sang, ta ƀuh hlak kơ anai, tơ ñu pô, kơtưng tơ̆ng tơ ñu pô. Pơ ta hiư̆m pă ta, ta hmâo tơlơi hrăm mơ̆, ta lăng. Anŭn ta ƀuh tơlơi hơdip kơ mĕt wa khŏm đuôn ayŏng adơi plơi pla ta djăp anih djăp kwar. Pă ta anai ta jum pơdjel yơh. Pô ƀai tŭ juă ta pô anŭn mơ̆ ta khăp kơ ñu. Pô ƀai pơdjai ta pô anŭn mơ̆ ta čang kơ ñu. Kiăng mŭt mă dŏ hơdip ta wai lăng ta dơ̆ng mơ̆n. Tăp năng nao pơ Mi laih tŭ mă anăm bruă Yuan cộng sản mơ̆. Ih ƀuh mơ̆. Pơ Yuan hiư̆m pă ñu đấu tranh. Mơ̆ lĕ truh pơ tơ ngao lĕ ƀu kiăng mŭt tơma hăng đảng cộng sản Việt Nam tah. Ƀu kơtưng, ƀuh, tơ nơgan lan tăm nơ ur krao, lĕ kơ ană Yuan pơdjai mơnuih, ană Yuan pơprai, dăng tơ ană ƀôn sang plơi pla kơ ñu tơ anŭn. Pơ ta ană ƀuh Yuan, ană mŭt hĭ Yuan, ƀuh Yuan brơi prăk, ta ƀă hĭ prăk Yuan. Ih ƀuh yơh. Kơnư̆ kơ rơkâo kơ tôn giáo, anai nao pô dih tôn giáo lah, pô dih tôn giáo lah, ih ƀuh yơh. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ, bruă kơ tơlơi kơđi čar ta mĕt wa ană tring ƀôn sang. Yua anŭn mơi rơngot, pih păng tơlơi anai lĕ, ta kiăng hrăm bit. Tơlơi hơdip ta, bruă mă ta hiư̆m pă lĕ. Ta kiăng đĭ biar kơ ană ƀôn sang plơi pla ta. Hiư̆m ƀai, ta mơthưr kơ ană ƀôn sang ta, hiư̆m pă ta pơdah kơ bruă ƀôn gŭm ñu thâo krăn ta jing sa čô mơnuih thâo khăp kơ lŏn čar. Sa čô mơnuih thâo djru kơ ană plơi pla tŭ juă tŭ mă krư̆ ră anai. Yua anŭn ta hmâo tơlơi rơngot, mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ah, pih păng yua anŭn kơƀah tơlơi čŏk ngui, ta kơƀah tơlơi gum gôp, ta kơƀah hăng tơlơi pơlir, ta kơƀah hăng tơlơi tui duah, tơlơi sem, tơlơi bruă lŏn čar. Nao pơ Mi ta, ta huĭ kơ Mi mơ̆. Dŏ pơ lŏn čar Việt Nam ta huĭ tŭ juă ngă sat, tăp năng truh pơ Thái leh. Yua tŭ juă ih đuaĭ, lăng tŭ juă lăng ngă sat ñu leh, samơ̆ truh pơ Thái, ăt đuaĭ glĕ ta mơ̆ dah. Ƀơi anai yơh. Jing tơlơi hơdip ta hmâo atur ôh jing, tơlơi đaŏ kăn hmâo atur, tơlơi hơdip ta kăn hmâo atur. Hơdip yua kơ arăng đôč mơsĕ angin đôč yơh. Mơsĕ jơlah ia ƀuh. Angin pơh pơngŏ ñu nao pơngŏ, angin pơh pơyŭ ñu nao pơyŭ. Tơlơi hơdip anŭn kơnơ̆ng tŏng luč kơ ñu rai, luč kơ ñu pô đôč. Yua anŭn tơlơi hơdip kơ ta pô ră anai hiư̆m pă ta ngă. Brơi ta thâo pơñen, ƀuh klă. Ta pơkơdơ̆ng. Lĕ ta mă bruă ta ƀu kiăng ôh phung rŏh. Nao wai lăng. Ta ƀu kiăng ƀing klin, nao prai čư̆ čan, nao pơdjai sang anŏ, nao pơluč kơnung djuai ta. Bruă găl ta lĕ găl, bruă ƀu găl ta ƀu găl. Anăm lĕ ƀuh Yuan brơi hĭ prăk 1 tỉ, brơi prăk 100 triệu, 200 triệu, ta ơ hĭ kơ ñu yơh. Prăk anŭn ƀu thâo djru kơ ană plơi pla ôh. Prăk kơ thê ih dĭ ƀơ̆ng hăm kuah ñu pih, hrơi ñu djel. Samơ̆ tơlơi pơmĭn, tơlơi hơdip ană biă, ană čô čê ih, tương lai ih. Hiư̆m pă hmâo mơ̆ tơlơi hơdip kơ nanao, ƀu hmâo ôh. Yuan anŭn mĕt wa. Yuan ñu pô anai, đảng Yuan ñu pô, đảng Cộng hòa, đảng Cộng sản anai. Ñu kăt ơ lơi. Hla kơ ñu dua pŏk mơ̆. Hla kơ ƀơi sŏk wang, hla kơ mơ̆ sŏk đỏ. Ih ƀuh. Hla kơ mơ̆ hla kơ anai ƀu mŭt, ƀu kiăng brơi mŭt ôh. Ñu hmâo tơlơi dưi ñu hĭ suă đuaĭ hĭ tăm yơh. Anai ñu pơtă krŭ ta hiư̆m pă ta. Ta kiăng hrăm lu mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Ta brơi hiăp tơpă hăng tơlơi Yuan. Cộng sản ƀuh ñu nao anai hiư̆m pă. Ta gum gôp, ta ur krao, ta ƀu kiăng ta ñu mŭt tơma hăng ta ôh. Yua anŭn lu kơ hmư̆, ayŏng adơi ƀôn sang tơm đă ră hlâo dih. Ruă ruê kơ tơlơi anai. Ruă ruê kơ ơi khua đưm đă ră hlâo dih ta ƀu kơdơ̆ng hăng Yuan, Yuan lĕ. Tơdah ta soh, lĕ kơ Viêm Thom. Arăng yap kơ Việt Nam thom sa čô mơnuih khủng bố anai yơh. Pơ tơdah ta dưi. Ngă ta yap Yuan. Ƀu thâo đôč lĕ tơdah. Ƀơi anai kâo ƀuh tơlơi kơƀah ta lu kơ tơlơi pơhiăp. Pơ dưi arăng lĕ arăng dưi mă ta, dưi pơdjai ta. Pơ dưi ta anŭn kơ ta dưi mă arăng. Ta ƀu hmâo đặt câu hỏi kơ tơlơi anai. Mơ̆ lĕ dưi ta, ta có kiện, có quyền ta nao đòi kiện ñu. Quốc tế, tòa án quốc tế dih, anai yơh. Dưi nao mă ñu. Dưi nao tlưh ñu. Dưi kiaŏ đuaĭ ñu, anai yơh. Pơ anai lĕ dưi ta lĕ. Brơi Yuan dŏ anŭn mơ̆, wơ̆t dưi Yuan lĕ Yuan či mă. Yuan yap ta sa čô mơnuih khủng bố. Yuan yap ta sa čô mơnuih soh ñu lĕ ƀu yơh. Yuan anŭn ƀu găl ôh. Ta ƀu thâo khĭn hiăp, ta thâo hiăp đôč ta ƀu thâo tŭn ôh met wa. Anŭn mơi brơi ih ƀuh lăng Yuan hăng Yuan Bắc, Yuan Nam anai lĕ ñu pơkơdơ̆ng tơ̆ng tơ ñu. Ƀuh yơh. Hla kơ Cộng sản hăng hla kơ Cộng hòa. Kơ ñu pơkơdơ̆ng ƀơi lŏn ƀu brơi ƀing hlơi djă, sem gru hla kơ anŭn lĕ ƀu brơi mŭt kơma ƀơi anih mơ̆ng thành phố ñu ôh, ñu găn, ñu găn ƀơi lŏn. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh ñu rŭng prŏng mơ̆n wa ayŏng adơi ƀuôn sang ah, kơ tơlơi Yuan Bắc Yuan Nam anŭn lĕ ñu kiăng tlưh, ƀu kiăng kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, kơ tơlơi mŭt kơma lŏn čar tư bản kơ ñu anŭn. Mông anai Dega News kiăng mơčih hăng tơlơi rŏ ruai, bơni ta ƀă đih, ƀă plơi ƀing ih krăp lăng kơ asăp krăp mông, kơ mơi mơđung đĭ. Anai hrơi anai lu tơlơi pơiă met wa, kơ pap ñe, kơ pơiă mă mơguah mơi mơđung, samơ̆ mơguah lĕ mơi ƀu hmâo mông ôh. Yua lŏn čar anai dŏ anai pơiă mă, kơ tơlơi 40, 37 độ C, kơ tơlơi pơiă anai. Čar Thái anai, bơni ƀing ih mơ̆ng mơnit mông mơi mơđung lu hloh dơ̆ng.